Wel, dyma fi yng Nghwar Cilwrgi, a gath y cerrig yma I ffurfio rhyw 430 miliwn o flynyddoedd yn ôl yn ystod cyfnod silwraidd. Felly mae hynny'n eitha hen. Gobeithio, nawn ni weld ffosiliau de yma heddi, ond gawn ni weld. Ddim yn edrych fel bod lot yn digwydd yma, ond mae'n lle da iawn I ffeindio ffosiliau, os ych chi'n gwybod beth ych chi'n chwilio am. Reit, os edrycha I lawr yma, wrth y radu, mae yna dan y bach o garreg, wrth eu troi nhw, ac edrych ar y cerrig draw fanna hefyd. Gobeithio, gawn ni o hyd I ffosiliau o bethau fel coral, neu brachiopods, crinoids, pethau fel yna, ond gawn ni weld. Gawn ni weld beth sy'n yma heddi. Ond dyma'r tro cyntaf I fi ddod mas ar ôl y ffosiliau ers cyfnod clo ddod I ben. So, wy'n hapus iawn I fod yma. Gawn ni weld beth fydd yn digwydd. Iawn, wy'n newydd edrych ar y garreg on, ac wy'n gweld bod ffosil bach ynddo. Os yw'r camera yn ffocysu, dyna fe. Chi'n gweld y cragen na? Dy ddim yn enfawr o beth ffordd, ond mae yn ffosil. Os symudau i'r peth, gobeithio, nech weld hwnna. Brachiopod bach yw hwnna, ac os yna rhywbeth ar ochr arall, os, mae yna un ar ochr yma hefyd. Felly, dwi ddim yn fawr, dwi ddim yn mynd â fe edre, ond mae'r ffosil cyntaf heddi. Dych chi'n gweld y darnau crwn yma, y cylchoedd yma? Dwi ddim yn fawr iawn, fel chi'n gweld, ond dyma beth maen nhw. Maen nhw'n rhan o anifal bach o'r enw crinoid, sef lili'r môr. Ac ro'n nhw'n byw yma. Mewn gwirionedd, mae'r rhan fwyaf o'r cerrig yma wedi creu o ddarn bach o lilies y môr, o crinoids, yn gwmws fel rhain yma. Pan ych chi'n chwilio am ffosiliau, mae'n gwbl normal I droi carreg ar ôl carreg ffeind o fawr o ddim byd. Ac wedyn chi'n dod ar draws rhywbeth fel hyn. Chi'n just yn edrych ar fe, dwi ddim yn edrych yn special ar ochr yma. Os dwi'n troi fel ydych chi'n gweld, mae yna ffosiliau yn hwn. Mae ambell un yma. Mae brachiopods, sef cragen fach na, a'r un yma hefyd, brachiopod arall. Mae darnau bach o crinoids eto. Mae lot yn mynd ymlaen yn y darn bach o garreg yma. Ac efallai, mae'n ddigon posib taw fi yw'r person cyntaf eriod I weld hwn. Ers fe gael I claddu rhyw 430 miliwn o flynyddoedd yn ôl ar waelod y môr. Iawn te, dyma'r darn cyntaf wedi ffeindio heddi o trilobite. Dych chi'n gweld hwnna? Mae hwnna yn rhan o pygidium, sef cynffon trilobite. Trilobite yn Saesneg. Mae'n edrych yn well o'r ochr yma. Nawr, maen nhw yn y cerrig yma, ond dwi ddim mor gyffredin â ffosiliau eraill, felly wy'n lwcus I ffeindio hwnna. Dyma beth wy'n neud yn fy amser sbar. Mae rai pobl yn licio neud pethau fel casglu stampiau ac yn y blaen. Wy'n licio dod mas I llefydd tawel fel hyn I chwilio am ffosiliau a chasglu ffosiliau. Wedi bod yn neud hyn ers dros 40 o blynyddoedd erbyn hyn. 44 o flynyddoedd falle. Amser hir, anyway. So, wy'n da band ar wneud hyn. Mae llwyth o ffosiliau di fi gatre. Felly, dwi ddim o reidrwydd yn mynd â ffosiliau siathre o lefydd fel hyn. Wy'n licio ffeindio nhw, ond dim ond os nag os enghraifft o'r ffosil na gyda fi, dwi'n mynd â fe adre. Fel arall, Fi jyst yn gadael yma I rywun arall I ffeindio fe.
Felly os ti'n licor ffosiliau, ydych chi'n gweld yn y fideo heddi, falle gallech chi ddod yma i chwilio amdano nhw. Falle gallech chi ddod ar draws yr un ffosiliau wedi ffeindio heddi. Mae'n bosib. Wel, dwi ddim yn gallu casglu'r ffosil yma a mynd y fedre achos dyn ni ddim yn cael defnyddio mwrthol yma, ond na i zoomo mewn iddo fe. Gobeithio wnewch chi weld y patrwm yna. Dyna yw coral. Rhyw 430 miliwn o flynyddoedd o oed. Felly, lot henach na chi na fi. A dyma pam nag ni'n cael defnyddio mwrthol yma yng Ngwar Cilwrgi, achos mae'n safle o ddiddordeb gwyddonol arbennig. Fel ych chi'n gweld, a site of special scientific interest. Ac mae hynny'n bwysig iawn, mae'n stopio pobl rhag ddod yma a dinistrio safle. Ond i ni, mae'n golygu nag ni'n cael defnyddio mwrthol, nag ni'n cael achosi unrhyw ddifrod i'r cerrig ei hunain, dim ond casglu rai sydd ar y deiar. Iawn, wedi cwpla am heddi, ond beth rwy wedi ffeindio, na i fynd â chi drwyddyn nhw. Yn gyntaf, dyma brachiopod fach neis, fel ych chi'n gweld. Okay. Dwi'n meddwl taw Atripa yw enw'r brachiopod yma. Dwi ddim yn hollol sicr, ond dwi'n meddwl felly. Dyma faint y cragen yn fyna, faint y cragen. Okay, beth arall sydd ni? Wel, ydych chi'n cofio fi sôn am crinoids, lilies y môr. Right. Wel, mae yna lot ohonyn nhw yma, lot o ddarnau o crinoids yma, fel ydych chi'n gweld. Okay. Ac yma hefyd crinoids, ac ychydig bach o coral a bryozoa yma hefyd. Unwaith eto, dyma dan neis o crinoid yn fyna. Okay, a'r bryozoa ac yn y blaen eto. Right, beth sydd gyda ni dros fan hyn? Dyma enghraifft arall o bryozoa. Mae yna lot ohonyn nhw yma. Okay. Ydych chi'n gweld y peth, ble mae fe? Y peth yma. Ac yma. Okay, bryozoa yn nhw. Beth ar hwn? Corals bach ar hwn. Mae'n anodd i gweld nhw, a bod yn onest, ond ydych chi just a bod gweld nhw fyna. Dyna un ohonyn nhw, y peth gwyn yna yn y canol. Ond, mae'n fech iawn. Ond dyna yw coral, un fath o coral. Mae sawl math o coral ar gael yma. Dyma un arall. Okay, gada fi zoomo mewn eto. Zoomo mas un o'r. Okay. Dyma coral arall o'r enw Favosites. Okay. A dyma enghraifft hyd yn oed gwell ohonno fe. Dyma'r coral fan hyn. Felly, fel ydych chi'n gallu dychmygu, bod hwn yn lle yng nghanol cefn gwlad Gwent ar hyn o bryd, 430 miliwn o flynyddoedd nôl, roedd hwn o dan y ddŵr. Dyna pam, mae coral yn wel, dim yn byw yma, ond yw ffeindio yma, o'n nhw byw yma yn un adeg. Okay, felly dyna enghraifft dda iawn o'r coral Favosites. A dyma un arall nawr, mae'n anodd i weld yn anffodus. Ddim yn gwybod os ych chi'n gallu gweld hwnna. Y darnau fan hyn a fan hyn, ond dyma ffurf arall o coral. Dwi'n galw hwn yn chain coral cadwyn. Achos os edrychwch chi arno fe, ydych chi'n gweld bod y darnau bach wedi cysylltu a'i gilydd fel cadwyn.
Mae'n anodd i weld yma, wy'n gwybod, ond dyna ni. Dyna beth wedi ffeindo yma heddi. Nawr, fel wedys i, os ych chi'n casglu ffosiliau, pan ych chi'n dod i rywle fel hyn, mae'r lle'n hyfryd, does neb yma, mae'n eitha fach, a gan nag yw e ar yr arfordir, dyw ddim yn cael ei rydu yn gyflym iawn, felly does dim lot o ffosiliau newydd yn dod i'r arwyneb. Felly, os ych chi'n dod i rywle fel hyn, peidiwch, os gwelwch yn dda, peidiwch mynd ar holl ffosiliau adre gyda chi. Dim ond y rai sydd ddim gyda chi yn barod. Felly, mae hwn yn neis. Tas y dim enghraifft o hwn gyda fi, bas ni'n mynd â hwn adre. Ond fel y mae sawl un gyda fi ac maen nhw'n well na hynny. Felly, dwi ddim yn mynd â dim un ohonyn nhw adre heddi, ond wedi cael hwyl yn chwilio amdano nhw. Felly, dyna ni o Chwarc Cilwrgi. Gobeithio bod chi wedi cael hwyl. Neu wedi dysgu rhywbeth o weld y fideo yma. Os nag ych chi, wel, dwi ddim ar dant bawb ydy fe. Ond wy'n joio chwilio am ffosiliau. So, efallai, na i ddechrau wneud fideos bach o'r tripiau ffosiliau i lefydd eraill ar draws Cymru a Lloegr a beth bynnag arall yw'n mynd. Gawn ni weld. Ond am y tro, dyma Barry yn dweud, hwyl fawr.